Nyoe na bacut bak kamoe ni kan. Sahur buka puasa. Sahur. Rumoh kan Nabi tu dah. Nyoe na sedekah bacut. Ha. Anu. Kan geuro na kiban rumoh tu. Cerita nyang kiban betul. Iko boh manok dong tu cerita dong. Nyan tu memang padum peugah na ramé aneuk ibi. Dah, na ibi. Hana lagi aneuk. Hana ibi tapi. Betul tu kita bertemu. Oh ya. Oh, ya. Nah, Pak Geuchik hana, Pak Geuchik. Ya, pertama ke pertama. Sembako Bega. Kon sembako Bega data pun kan? BLT. BLT ya. BLT. BLT apa? Pen desa. Oh, mana Pak Geuchik? Baru na jak video keunoe. Ya. Ha, video. Ha, tanyong nan lôn. Tanyong KTP. Ya, na pu. Ke TKSK mumpung keuchik mengajukan ke droen bantuan BLT. Pertanyaan BLT ya. Ya, bantuan langsung tunai pakai pen desa ni. Nanti bah. Ha? Ji. Berarti meunyoe na, ho? Bak minte. Ha, neujak. Ngon hana jang-jang ya cok. Ya cok ah. Wah, laju bak itu lewat bengko lain itu satu. Ya cok jang-jang. Dia tak dapat dok hotel. Nyoe kamoe jak ngon nenek, nenek na seunang. Kamoe jak sahur deungon seupôt nyoe, na seunang. Seunang droen. Kamoe jak keunoe. Seunang hati droen kiban, seunang kamoe jak keunoe. Ha? Meudoa. Meudoa. Aku seumayang aku meudoa. Rabi rabi keu lôn. La ilaha illallah. Seunang droen kan? Kamoe jak kan? Hana bri hana pun. Mana pun kita usahakan ya. Nanti ukur ni kan hai kan terjadi kan. Tak usahakan tu. Bayang na peluang tak pasal ni tak pun na ya. Pane madak magun pi hana capai di na. Ideh ku baju dua ni. Bak cuco. Bak cuco. Cuco lôn geu'oh-ji'oh that ni. Nah. Nyang gampông nyoe ha, padub droe sidroe? Ha? Cuco droe nyang gampông nyoe sidroe? Ah, sidroe. Sidroe. Laén kubon mandum. Kubon pat? Kubon Butangge. Ulang kubon gitu ya. Semangat. Di bulan suci Ramadan ini semangat. TKSK harus semangat.